Non si podet bèndere su libru iscritu pro Matteo Boe. Dae su Tribunale de Nùgoro ant a retirare totu sos libros dae sas edìculas. Unu decretu de su giùighe de su Tribunale de Nùgoro Salvatore Falzoi cumandat de non bèndere su libru iscritu pro Matteo Boe, postu a ziru in sas edìculas dae sa Nuova Sardegna. Su libru chistionat de sa vida, de sa galera e de sa libertade de Boe. L'at iscritu sa giornalista Laura Sechi pro sas editziones Il Maestrale de Nùgoro. Su decretu arribat a pustis de unu ricursu presentadu dae s'abocada de Matteo Boe Annarita Mureddu. Su giùighe at acollidu sa dimanda de s'abocada e su bintunu de ghennàrgiu a sas noe e mesu in su Tribunale de Nùgoro aent s'udièntzia e s'at a ischire pro ite ant presentadu su ricursu e ite ant a detzìdere. Laura Sechi e su ex bandidu de Lula s'iscribiant lìteras dae su duamiza e dòighi, si sunt atobiados medas bortas in sa galera de Òpera, in ue Matteo Boe at iscontadu sa pena.